Elias Twijukye n'omwe omu batuura ba Kigando kya Bishaho, Isingiro Town Council oreebire aha kiniga ky'enjura egi kandi emushangire omu nju n'abaana be bataano bwanyima y'obwire bukye enjura yaatandika kugwa, enju ei babaire barimu ebagwereire kandi hati nibajanjaba obuhuta. Banu aba bariyo nibatuuzatuuzamu kwonka omwe ari mbarara bariyo barikumushemeza omutwe. Mbaire nyine ebi ndakuronda owa muriraanwa, enjura yanshangayo, nagyegamayo, nashanga enju yaabatiire abaana. Oyihireho abahutiire, ebihingwa nyamwingi nabyo bicwekyereziibwe omuyaga ogu. Orutookye nirwo oru ruri omu bisaya nka nimara ruri omu bisaya nka ikumi, mbwenu mbaire ninyiha fiizi y'abaana, ninshashura za looni. Byona nimwo mbaire nimbiiha nyowe niyo ntaasya mbaire nyine. Abaariire looni na hati looni neemubanja, harimu chairman LC one wa Kigando na n'abandi bantu bakuhika abantu nka ikumi abu nkumanya nibabaasa looni neebaasa kubabanja na hati ebakwate ahabwa sente zaabo ahabw'okuba tibaine h'okuziiha. Mbwenu General ebintu byona abisire kubaasa era egi. Twine Meeya w'Isingiro Town Council Twine memba wa paramenti minisita Bright Rwamirama abaase kuza ahaiguru aze omu ba minisita b'ebirwererezi babaase kwija aha sheera egi bayambe abantu abasiisikarirwe ebintu byabo. Na nimbashaba nimbateera omuranga. Isingiro disiturikiti neekira kuteganisibwa ebigwererezi ebiine akakwate n'empinduka y'obwire. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.